Саламу алейкум, құрметті достар. Бүгін сәрсенбі 26 мамыр. Бұл Toyota Center Астана. Жүрілген көліктер. Toyota Prado. ...2012 жылғы күш көлемі 4 литр. Жүрісі 131 406 километр. АКПП бағасы 16 770 000 теңге. Toyota Prado, Land Cruiser. 2017 жылғы күш көлемі 4 литр. Жүрісі 264 097 километр. АКПП бағасы 12 660 000 теңге. Екі мың он төртінші жылғы күш көлемі 3.5 литр. Жүрісі 138 370 000 теңге. 370 километр. АКПП бағасы 16 850 000 теңге. Mitsubishi. Екі мың он төртінші жылғы күш көлемі 3 литр. АКПП. Жүрісі 92 423 километр. Бағасы 13 150 000 теңге. Toyota 200. Екі мың он үшінші жылғы күш көлемі 4.6 литр. Жүрісі 204 760 километр. АКПП бағасы 20 850 000 теңге. Екі мың он үшінші жылғы күш көлемі 4 литр. Жүрісі 163 617 километр. АКПП бағасы 22 450 000 теңге. Екі мың он екінші жылғы күш көлемі 3.6 литр. АКПП. Жүрісі 185 172 километр. Бағасы 19 500 000 километр. Екі мың он бірінші жылғы күш көлемі 4.6 литр. АКПП бағасы жүрісі 245 154 километр. Бағасы 17 550 000 теңге. Екі мың он сегізінші жылғы күш көлемі 4.6 литр.
жүрісі 87220 километр. АКПП бағасы 34880 теңге. Toyota RAV4 2016 жылғы, күш көлемі 2 литр, жүрісі 66040 километр. АКПП бағасы 11950000 теңге. RAV4. Екі жүз он алтыншы жылғы, күш көлемі 2 литр, жүрісі 42240 километр. АКПП бағасы 11350000 теңге. Барлығы RAV4 Toyota. Екі жүз он жетінші жылғы, күш көлемі 2 литр, жүрісі 76741 километр. АКПП бағасы 12350000 теңге. Екі мың он сегізінші жылғы, күш көлемі 2 литр, жүрісі 46145 километр. АКПП бағасы 13250000 теңге. Екі мың он төртінші жылғы, күш көлемі 2 литр, жүрісі 66000 километр. АКПП бағасы 10350000 теңге. Сұр металлик түсте. Екі мың он төртінші жылғы, күш көлемі 2 литр, жүрісі 97955 километр. АКПП бағасы 10250000 теңге. Екі мың он үшінші жылғы, күш көлемі 2 литр. АКПП бағасы жүрісі 124010 километр. Бағасы 9770000 километр. Екі мың он төртінші жылғы, күш көлемі 2 литр, жүрісі 206320 километр. АКПП бағасы 9170000 теңге. Бәріңіздерге көп рахмет. Лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыз. Каналға жазылуға және қоңырау басуға ұмытпаңыздар. Саудалай арнада келесі кездескенше. Сау болыңыз, достар.